Bueno, mire, hoy es un video nocturno, algo que no habíamos hecho durante todo este tiempo en el canal y nos quisimos venir aquí a este lugar de noche que está maravilloso, ¿sí o no? Claro que sí, es un lugar pues muy fuera de lo común, ¿verdad? De aquello monótono que siempre se ha dado. Estamos acá en un lugar bien bonito, pues ya nuestro compañero, nuestro amigo Don Walter le va a decir a dónde. Hoy vino, él lo conocía, no vino la vez pasada, pero hoy se vino. Don Walter, ¿cómo le ha parecido este lugar? No, mire, agradecerles porque hoy sí hicimos el tiempo, aunque sea ya de noche, luego del trabajo, pero aquí es un lugar donde viene a botar el estrés. Créanme, el clima aquí está delicioso. Es un lugar el cual ya lo caminamos cuando estaba cayendo la noche. Hay mucha zona verde y estamos en lo que es el Rancho Don Toño. Claro, exactamente, acá en el Valle Nuevo. Fíjense que en este momento está cayendo neblina. Esa experiencia es... Mire cómo va cubriendo ya los cerros. Mire, es que qué rico se siente aquí, el ambiente, el clima. Es que es otro gusto, otro nivel. Claro que sí, y por supuesto, pues también hemos venido acompañados de 3 personajes que siempre colaboran a la página de Calvert Channel, claro, que es el profesor Albanés, Carlitos Magaña y Ernesto Diego también, ¿verdad? Que Néstor Diego, que ahí está el camarógrafo de nosotros, ¿verdad? No, pues mire, es que solamente nos hemos venido aquí porque venimos de camping nocturno. Ya Carlitos, nuestro chef profesional, ha preparado, ha adobado toda la carne. Está también las tortillitas, los frijolitos. Solamente falta que nos sentemos y empecemos a degustar ese gran manjar que, bueno, Carlitos. Los árboles frutales, pa. Ah, no, hombre, mire, eso ya mira también. La naturaleza, ¿verdad? De que estamos rodeados, árboles frutales y alrededor también en otros terrenos cafetales también, ¿verdad? No, mire, realmente estamos teniendo en este momento una experiencia muy maravillosa aquí en Rancho Don Toño. La estamos pasando bien, solamente falta usted. Así que agradecido ahí a don Oscar por la invitación y hoy vamos a dar una carneada deliciosa. Tal como decía, tenemos a Carlitos, a Néstor y al profe que han estado con nosotros y ya nos van a ver. Y por supuesto, en honor al papá de don Oscar, ¿verdad? De don Oscar, este rancho se llama Rancho Don Toño. No se pierdan. No se pierda porque vamos a pasar a un lugar muy especial donde vamos a ver el arte culinario de un chef profesional como lo es Carlitos Magaña. Claro que sí. Claro. Así que suscríbase. Ey, de veras. Like. Suene la campanita. Para que usted sea parte de este gran proyecto. Somos Calvert Channel.
Hey, mire, tal como les habíamos dicho, aquí estamos ya con el manjar, créame. Mire, pues todavía me han dejado mi comida ustedes. Solo tortilla me va a tocar. Fíjese que acá tenemos a nuestro chef personalizado de Carver Channel, definitivamente, Carlitos Magaña. Contrataciones específicamente a través de Carver Channel o a través de su representante, como lo es Danilo Guerra. Sí, claro, su manager. Manager, representante, bárbaro. No, mire, realmente es de admirar esa profesión de Carlitos Magaña. Es un chef profesional y ahora estamos ya degustando su arte culinario. Estamos aquí, los amigos. Estamos en un lugar muy, muy especial aquí en el Valle Nuevo. Es el rancho Don Toño. Don Toño. Preséntalo, Danilo, ¿usted los conoce? Claro bien? que sí, pues vamos a presentarle como Don Toño va a ver Don Oscar va a ver este video. ¿Va? Por acá tenemos pues al profe Albanés, una persona que siempre también nos colabora, ¿verdad? Por acá tenemos a Ernesto Diego, también persona que nos ayuda con las cámaras, el camarógrafo. Ernesto, por ahí, por supuesto, a nuestro director de la página, Carlos Salazar, a nuestro chef, como ya lo había presentado, don Walter, ¿verdad? Y por supuesto también a otro compañero de la página también de Carver Channel, don Walter, ¿verdad? Claro, sin faltar Danilo. El más humilde de los tres. El Mehueva, su servidor, ¿verdad? Claro que sí. El Mehuevas. ¿Y qué les parece si le metemos dientes ya? Esta buena comilona, ¿verdad? Ajá. Así que, mis amigos, no se les olvide, por favor, suscríbase que es muy importante para like nosotros. Y marque la campanita. Carver Channel. Bueno, estamos ya con el ánimo en alto, el estómago llenito. Sobre todo le hemos pasado súper bien en este lugar tan maravilloso. Decirle de que el clima ya empezó a ponerse más heladito, pero estamos disfrutando. Así que queremos agradecer públicamente al propietario de este maravilloso lugar, Don Oscar, decirle que auguramos muchos éxitos en este emprendimiento, y a usted que le gusta la aventura, le gusta el clima delicioso, véngase, aquí está Rancho Don Toño. Exactamente, ¿verdad, Danilo? Mire, ya se hace ese frío que tanto se extraña ahí en la ciudad, y usted de tanto humo, tanto smoke, aquí viene a limpiar sus pulmones riquísimo, y se viene pues rodeado de amistades, de familia. Le digo, aquí usted va a sentir que está en el Edén, ¿verdad, Danilo? Claro que sí, un lugar pues muy seguro, se podría decir, un lugar pues bien bonito, un lugar muy fresco, con todas las comodidades que usted puede encontrar. Si usted está aburrido de estar en su casa, pasó una semana estresado en el trabajo también, pues aquí es un buen lugar para que se venga a Rancho Don Toño, y aquí pues le van a atender, y usted también se va a sentir en un ambiente muy fuera de lo común, ¿verdad? Claro, para reservaciones puede marcar este número que está saliendo aquí en el sitio, márquelo para que reserve. Es un lugar completamente maravilloso. Mire, y para ello pues hemos traído nuevos invitados, esta vez grandes amigos del proyecto, y escuchar la experiencia de ellos. Hay que escucharlo así viva voz para que se vea que no solo nosotros, sino que también la gente que entra aquí, convive acá, se va encantado, ¿verdad, profe? Así es, pues la verdad es que qué más de experiencia bonita, compartir con amistades, compartir con la gente, con
ese cariño, con esa estimación, y para decir que este lugar está acceso a, puede venirse en bicicleta, puede venirse en mototaxi, puede venirse en carrito sencillo, puede venirse acá a compartir en este lugar, es seguro. Ahora no hay problema de nada, pues puede venir con toda la seguridad que va a venir a disfrutar sanamente, y aquí es un lugar amplio donde usted va a apreciar la naturaleza, va a apreciar lo que es la belleza de este lugar, y realmente le digo, estamos encantados acá de haber compartido con Calvert Channel, con los demás amigos, y decirle pues que aquí este lugar está para que usted venga a disfrutar y venga a sentirse un día diferente a lo que tradicionalmente pues convivimos en nuestra casa. Así Rancho Rancho Don Toño. ¿Qué te ha parecido, Néstor? Bueno, pues así como nosotros hemos compartido entre amigos, también ustedes pueden compartir con sus amigos, con sus familiares. Es un muy bonito lugar, el clima muy bonito, muy rico, muy ameno. Así que ahí está el contacto para que ustedes se comuniquen con el dueño y puedan pasarla de lo mejor. No, mire, realmente le hemos pasado súper bien, y yo quiero, bueno, darle las palabras también a un gran amigo, a un gran chef de profesión que ahora nos cocinó delicioso. Me refiero a Carlitos Magaña. Hey, Carlitos, buena onda que esté con nosotros. Las palabras. Gracias al equipo de Calvert Channel por la invitación. Aquí hicimos presencia después de un día de trabajo, pues hicimos presencia y aquí estamos compartiendo y también dándoles a conocer este grandioso rancho que ustedes pueden venir a disfrutar entre familia, entre amigos. Es un lugar muy amplio para que ustedes puedan venir, incluso hasta se pueden poner, estaba viendo yo todas las instalaciones, si usted quiere hacer camping, usted puede venir aquí a hacer camping, y acá pues lastimosamente por la hora pues al fondo está el Cerro El Pilón, también una excelente vista, un clima excelente que está frillito, rico, y aquí para que ustedes vengan a disfrutar acá con todos, están cordialmente invitados, acceso, puede venir como decían ahí, pueden venir con vehículos, bicicletas, a pie, así que ustedes pueden venir con toda la seguridad para que puedan también disfrutar de este hermoso lugar. Claro, nosotros agradecidos con don Oscar porque realmente nos ha dado dónde venir a hacer este hermoso video, y usted que sigue al canal de Calvert Channel, solamente le decimos suscríbase, Suene la campanita. Por supuesto, comparta, que eso nos ayuda mucho. Y estamos a solo, ¿qué? 10-15 minutos de juego. Sí, en carro. Podría decirle que sí, en vehículo. 15-20 minutos, está bien fácil. Así que ya sabe, nos vemos para la próxima. Gracias por ver este video.